Azul fell-awen merra, anda ma tellam, akken ma tellam. Comme d'habitude, ɛyiɣ, ɛyiɣ, ɛyiɣ mliḥ, mliḥ. D'ailleurs, allen-iw ttkemmacent. Ass-agi ad wen-xedmeɣ live vite fait kan. La prochaine fois, ma sɛiɣ lweqt bien, ad wen-xedmeɣ live anda ara d-talim, u ad tefkem tikti-nwen, u ad tefkem lhedra-nwen, tefkem les idées-nwen, les opinions-nwen. Ass-agi ad nehder f tlata les sujets i yellan très, très importants. Nehder f tlata lɛibad, le genre lɛibad i nezmer ad d-nemmager di ddunit-agi i nettɛic akkagi. Ad nehder daɣen f la violence n warrac imecṭaḥ. Taswiɛt-is d lɛali. Ad nehder daɣen, est-ce que nezmer ad démarrer à partir de rien, u ad naf iman-nneɣ, u ad nerbeḥ di ddunit? La dernière, ad nehder f l'héritage-nni, wid i yettwa, amek i s-qqaren, wid i k-id, zeɛma d-nawi di talmuha-ya, wallah ma ẓriɣ même pas d acu i zemreɣ ad d-iniɣ. Donc ad nehder f wid, mačči l'héritage, mačči l'héritage. L'adoption, voilà, l'adoption. Voilà, l'adoption. Acuɣer win ara yadoptin, win ara d-adoptin, par exemple, il n'a pas le droit à lwert. Donc, alors, donc, ad nebdu f yiwet lḥaǧa. Xedmeɣ-awen-d la publication-nni, lxebz, sin imerṣun n lxebz, le 17 mars. Et donc, llan kra ḍsan, llan kra, ils ont saisi l'occasion bac ad d-ssufɣen ayen i yellan deg wulawen-nsen. Donc, ad d-iniɣ merci beaucoup, beaucoup i wid i tt-iwalan d lxebz. Ma d wid i tt-iwalan d ayen nniḍen, maɛlic. Mais tura ad wen-d-iniɣ d acu le genre lɛibad. Dagi di Facebook tura, par exemple, llan wid, azul fell-awen, wid, par exemple, i d aɣ-ittabaɛen parce que ḥemmlen ayen i d-qqareɣ. Llan lɛibad nniḍen tabaɛen-iyi juste ad ẓren melmi ara d-ɣelṭeɣ bac ad d-mmɣen fell-i, tfehmem-iyi-d. D'ailleurs, llan sin lɛibad kan i ɣriɣ. Ini-ak, t'as pas honte de publier ça, ini-ak, pour les gens qui te regardent. Et publier-d lxebz, ini-ak, t'as pas honte. Ur ẓriɣ ara d acu i yeẓra. Fehmi-d abrid-iw, wagi tura yeẓra lxebz, ini mačči acu i d-publier. Wis anda iruḥ leɛqel-is. Et donc, tura ad d-nini, llan tlata lɛibad di ddunit-agi. Yella lɛebd ara temmagrem, u ad t-tissinem, axaṭer tura nekkini ssneɣ-ken, kunwi tessnem-iyi. Yezmer lḥal wid i ssneɣ merra di les lives-agi xeddmeɣ akkagini, ad d-inin lḥaǧa, zemreɣ ad tt-fehmeɣ akken i tt-id-yenna lɛebd-nni, parce que ssneɣ-t. Ma yella yeɣleḍ-d deg wawal, ad s-iniɣ, maɛlic, parce qu'il n'est pas comme ça, mačči akka i yettwaxdem zik, yeɣleḍ-d deg wawal, ulac fell-as. Et donc, yella le genre lɛibad akka, ad tafeḍ, yeẓra yesɛa ameddakel-is, iɣelṭ-d deg wawal, ad s-yini, ah, iɣelṭ-d, maɛlic, d'habitude, ur iɣelṭ ara, tikkelt-agi iɣelṭ-d, ssmaḥ, maɛlic. Donc, nenna-d, celui qui voit, il ne juge pas, même s'il n'a pas compris. Ça veut dire, lɛebd yenna-d lḥaǧa, ur tt-yefhim ara, ma s-yini, c'est pas grave, il n'est pas méchant. Donc, maɛlic, ulac fell-as. Wagini, c'est la qualité rare, lɛibad ur k-ttjujin ara, yernu ur feqqɛen ara f lɛebd-nni mi ara yeɣleḍ. Tella la deuxième catégorie, celui qui voit, ne comprend pas et qui cherche à comprendre. Dagi lxebz-agi-ni tura, yella wi yeṭṭallen, iwala d ayen nniḍen mačči d lxebz, yenna-yas, ah, Ṭareq Yusef, ḥṣiɣ ara d-ipubliyi lḥaǧa nniḍen. Ini-as, sûrement mi d-ipubliyi cacu, mi ur yefhim ara, ur yeẓri ara d acu-tt, mi ur yejjuj ara. Yella wayeḍ, iṭal, ur yejjuj ara, même ur yefhim ara. Ufaɛt amenzu yefhem, ur yejjuj ara. Wis sin ur yefhim ara, malgré ça, ur yejjuj ara. Et la troisième catégorie, wid-nni ara k-ittɛassan akken, mi ara d-tɣelṭeḍ bac ad d-ɣlin fell-ak. Donc, yeẓra d lxebz, mais ad k-yini ur tettsetḥiḍ ara, parce que ad tpubliyeḍ leḥwayeǧ am tagi, lɛibad i k-ittabaɛen. Ad tpubliyeḍ deg d lxebz. Tfehmem-iyi-d? Donc, lɛebd i tessnem d lɛali-t, même yeɣleḍ, semḥet-as. Lɛebd ur teẓrim ara d acu i yebɣa ad d-yini, ma yella ineɛɛel-iken neɣ icekkeṛ-iken, Mais tant que ur tefhimem ara, donc smeḥt-as. Mi lɛebd ara ken-iḥasben, parce que ad ken-iḥaseb, yeɛlem d acu i tebɣam ad d-tinim. Mi ad ken-iḥaseb quand même, win ad wen-d-iniɣ a wladi, kkset seg lḥayat-nwen, parce que ḥaca lmaḍerra ara d awen-d-yawi. Ad nuɣal ar yiwen le sujet yellan très important, acuɣer arrac imecṭaḥ heddren-d s umenɣi? Ttɛas teɣḍi uqcic, ma ur yufi ara amek ad k-id-yessefhem, ad k-id-iwwet. Walaɣ yiwet la vidéo n yiwen wergaz meskin, yesɛa mmi-s, yekkat-it. D mmi-s i yekkaten baba-s. Iɣaḍ-iyi lḥal mliḥ mliḥ. Aqcic-nni, ɣur-s tiyita, c'est un moyen d'expression. Mais win meskin, la ɣer, mačči deg leɛqel-is i yella. Arrac imecṭaḥ, c'est la même chose. Ara mecṭuḥ i yekkaten, parce que ur yessin ara amek ara d-yehder. Et donc, ad d-nini tura, tebɛet-iyi-d, c'est très important, ayen i wen-d-qqareɣ. Ma deg laqcic amecṭuḥ, il ne sait pas comment s'exprimer, il s'exprime à travers la violence. Aqcic amecṭuḥ, ur yessin ad yehder, mačči yelluẓ, neɣ iqerḥ-it lḥaǧa, neɣ kra, ad yekkat. Neɣ ur yessin ara amek ad d-isfhem lḥaǧa, ad iwet yiwen nniḍen. Ad nefhem belli aqcic ur ihedder ara, ur yessin ara amek ad d-yehder. I tura, imi ara nwali lɛibad d imeqqranen ttemyewwaten, est-ce que ssnen ad hedren neɣ ur ssinen ara ad hedren? Et donc, aqcic amecṭuḥ nezmer ad s-nsameḥ, ur yessin ad yehder. Lɛebd ur yellan ara deg leɛqel-is, ur yessin ad yehder, yekkat, ad s-nini, maɛlic, ur yelli ara deg leɛqel-is. Lɛebd i yellan deg leɛqel-is ad yettneɛɛil, wa d-yessexṣar d acu-tt. Ur tt-nefhim ara, ur tt-nefhem ara, je sais bac tfehmem-iyi-d acu i bɣiɣ ad d-iniɣ mebla ma nniɣ-awen-t-id. Ad wen-d-rnuɣ tis tlata, est-ce que on peut réussir à partir de rien? Est-ce que nezmer ad nerbeḥ s ulac? Ad wen-d-adreɣ tlata lɛibad. Yiwen qqaren-as Aɛrab, deg tmurt n Gaza ameqqran, Aɛrab Iberraqen. Aɛrab Iberraqen, ulac d acu ur yexdim ara. Ulac. D'ailleurs, deg tlata yid-sen, yella Waɛrab, yella Ḥmanu, tella Kahina. Ulac d acu ur xdimen ara. Sɛan tellement des idées, xeddmen. Aɛrab, par exemple, yexdem lqahwa, mbeɛd yexdem la sandwicherie, mbeɛd yexdem lmergaz, mbeɛd yexdem, aḥeqq Rebbi ma cfiɣ d acu i yexdem akken akk merra, mais yesɛa la menuiserie, yesɛa kullec akk. Deg yiwen n local ad ixdem lḥaǧa, ixdem zlabiya, ixdem lmeqruḍ, ixdem lgaṭu, ixdem kullec. Ce qui veut dire, lḥaǧa i yeẓra tezmer ad teddu, ad tt-yexdem. Lḥaǧa i yezmer ad yeẓra ad teddu, ad tt-yexdem. Ur iruja ara, par exemple, yiwen ad s-d-yefk ama d lḥukuma, neɣ anwa ad s-d-yefkan. Ayen i s-d-yenna Rebbi kan, ad s-t-id-yefk. Direct ad t-id-yexdem, direct. Ila Ḥmanu daɣen-nni, Ḥmanu, mebla ma nniɣ-d nom de famille-ines, parce que je suppose ad s-demande ara l'autorisation. Ḥmanu daɣen-nni, c'est un gérant zik, amek i s-qqaren, n ssuq lfellaḥ zik-nni. Ulac d acu ur yexdim ara daɣen Ḥmanu-yagi-nni. Ulac, ulac d acu ur yexdim ara. Yesɛa aṭas les idées, il les pratique. Atan tura ixeddem ala Ayt Lḥusin neɣ 14, waqila 14 i ixeddem. Ulac d acu ur yexdim, ixdem taḥanut, la plomberie, ixdem taḥanut, amek i s-qqaren, la couture, ixdem deg ssuq lfellaḥ, ixdem tiḥuna, ulac d acu ur yexdim ara. Ce qui veut dire, lɛebd ama yesɛa, ama ur yesɛi ara, ma yesɛa deg uqerruy-is ad ixdem ayen yebɣa. Et donc, comment se fait-il que lɛebd nniḍen, s-iniḍ acu ara txeddmeḍ ara, ak-yini ulac aya, ulac aya, ulac aya. Ula d lkuraj. Kahina i d taneggarut, anida ulac d acu texdim ara daɣen nettat, tessaweḍ même armi texdem aṭaksi spécial i les familles neɣ lxalat. Donc, di tmurt, aṭaksi d aṭaksi ttawi akk medden. Mais llan iṭaksiyen, par exemple, i yettekksen sser f les familles, neɣ f teqcicin i yettwagrekben neɣ kra, iba tagi tufa-d l'idée anida ara texdem aṭaksi spécial i les familles neɣ i lxalat. Init-iyi-d Lezzayer merra, aniwa i s-ixemmen i tagi. Donc, a wlidi, ce ne sont pas les moyens i ixeddmen, mais c'est la volonté. Lɛebd ma yesɛa la volonté, yesɛa deg uqerruy-is ad yexdem. Terḍel-d iṣurdiyen n lḥukuma, tuɣ-d ṭumubil, texdem aṭaksi spécial femme. Ha-tt-a a wlidi. Tagi lukan deg tmurt taberranit i tella, ɛad llan les moyens, ur ẓriɣ ara d acu ad texdem. Am d-iniɣ bravo, bravo a weltma-tneɣ Kahina. Bravo a gma-tneɣ Ḥmanu. i ixedmen, i ulac d acu ur yexdim ara, bravo, ay Aɛrab, Aɛrab Iberraqen. Daɣen netta cfiɣ-as-d chaque ccher ad afeɣ ḥaǧa d ajdid daxel n tḥanut-is. Après armi uɣaleɣ qqareɣ-as d acu d tagini. N'en parlons pas akk wid i yeldin les sociétés akk, et cetera. Mais heddreɣ-awen-d ass-agini f lɛibad i yesɛan aṭas les idées deg uqerray-nsen, anida xeddmen s ulac, ssawḍen anida refden iman-nsen, rebḥen s ulac. Sans pour autant ad nettu weltma-tneɣ Linda, daɣenni, anida tesɛa un master, le commerce, un master dans le commerce. Ur tufi ara lxedma, truḥ teldi taḥanut, la photographie, ass-agini, ça marche bien, meskint. Et donc, est-ce que truja di lḥukuma ad s-d-tefk, est-ce que truja deg baba-s ad s-d-yefk, est-ce que truja deg lbaɛḍ ad s-d-yefk, ur truja ara. Teɣra meskint, tewwi-d un master, ur tufi ara lxedma, ur s-tenni ara ulac ad ruḥeɣ ad qqimeɣ deg uxxam, tenna-yas, je veux faire quelque chose de ma vie. D acu i texdem? Texdem taḥanut. Donc, llan lɛibad sɛan deg uqerray-nsen, sɛan lkuraj, wa ttqerriben ar zdat. Zgelli heddreɣ d yiwen umi qqaren Samir. Samir-agi-ni ixeddem d les assurances, les assurances akked les sociétés. Yenna-d assurance deg la banque. Yenna-d les traders. Les traders d wid i yettjirayen iṣurdiyen neɣ deg les banques xeddmen s-yisen la bourse akkit, et cetera, le CAC 40 et tout. Yenna-k la plupart merra, 95% merra d irgazen. Yenna-k c'est rare ad tafeḍ tameṭṭut. Nniɣ-as acuɣer? Kenwi ad yi-d-yini d racisme neɣ quelque chose comme ça. Yenna-d non. Yenna-d argaz, yenna-d il court le risque. Yettaṭṭaf risque, ma yexṣer, yexṣer, ma yerbeḥ, yerbeḥ. Yenna-d tameṭṭut, yenna-d ur tezmir ara ad teṭṭef risque. Yenna-d acuɣer? Yenna-d ḥesseɣ live i txedmeḍ, anda d-thedreḍ f la perversité n wergaz akked tmeṭṭut, argaz c'est demi-mâle, tameṭṭut ma tella perverse, ça veut dire c'est très très grave. Yenna-d iba tameṭṭut, c'est vrai, yenna-d axaṭer tameṭṭut d lḥenna, tameṭṭut c'est la sécurité. Tameṭṭut ur tezmir ara ad tḍeggeɛ iṣurdiyen. Bon, nehder ara merra f wiyaḍ. Nehder en général. Anida ur tettḍeggiɛ ara iṣurdiyen kan akka kan, mais anida txeddem au maximum amek ara tḥader arraw-is. Donc tesɛa toujours tasa-nni, ur ilaq ara ad texṣer ciṭuḥ ara tejmeɛ akkenni, ilaq ad tejmeɛ i warraw-is. Ma tecfam-d wid yellan zik à l'ancienne, anida imawlan-nneɣ, mecki ara ruḥen ar tmeɣriwin, tkemsen-d aksum-nni, tellement aksum ɣlay deg lweqt-nni, ad t-id-kemsen, ad t-id-gren akka deg iciwen-nsen neɣ deg leǧwab-nsen, ad d-awḍen axxam, ad aɣ-ten-id-fken. Donc voilà, a wladi, on a fait un petit peu le tour par rapport n wayen i bɣiɣ ad wen-d-hedreɣ. Smeḥt-iyi kan, ça fait longtemps ur d-ruḥeɣ ara, parce que d axeddam, deg wasmi i tekker la guerre-agi-nni n l'Ukraine d la Russie, aṭas n lxedma i yellan, et donc nettwaṭṭef. Ad d-uɣaleɣ la guerre de la Russie akk d l'Ukraine. Ad wen-d-iniɣ, la guerre n la Russie, la guerre n l'Ukraine. La Russie, ils sont très très malins. Ur démarrin ara une seule guerre. Xedmen une guerre, llant waḥid rebɛa neɣ xemsa les guerres. La guerre i yettxeddmen la Russie d l'Ukraine tettuci le monde entier, déjà économiquement. Anida daɣen teffaiblit l'économie, amek i s-qqaren, européenne, puisque ffɣen-as contre marra la Russie. Wid merra i yerwlen di l'Ukraine ruḥen merra ar l'Europe. Ce qui veut dire, le Covid-nni, il a affaibli l'économie européenne. La guerre-agi-nni, donc, tella daɣen l'économie i yeɣlin, plus les réfugiés i d-wwin, donc, afk-asen-d ixxamen, afk-asen-d lmakla, llebsa, afk-asen-d akk ayen i iteddun yid-sen. Donc, la guerre-agi-nni ur tettfak ara tout de suite, ad tfak peut-être dans 6 mois, dans 8 mois, dans un an. Donc, l'Europe i ijemɛen les Ukrainiens, donc ad jemɛen les Ukrainiens pendant aseggas daɣen. Donc la Russie, asmi tdémarri la guerre-agi, tenwa llant tmura ara yeddun yid-s. Malheureusement, ur ddin ara yid-s. La Russie, au fait, ayen i iḍerrun di l'Ukraine, mačči ḥaca la Russie i ineqqen, même l'Ukraine tneqq. Rran kullec f uɛrur n la Russie. Donc, dans une guerre, c'est pas tout seulement une guerre des armes, mais il y a aussi une guerre de l'économie et aussi, ayen i f wen-d-heddreɣ, ça fait aseggas-ayagi-nni, c'est une guerre de manipulation d'opinion. La manipulation, nenna-d, daxel la société neɣ daxel la famille, tregwi la famille. La manipulation des États tregwi des nations complètes. Ass-agi ur neẓri ara di l'Ukraine anwa i ineqqen, anwa ur ineqqen ara. Ass-agi neṭṭalay Leqbayel-nneɣ i yellan di l'Ukraine, ttwawwaten. Leqbayel-nneɣ, ihḍer-d yiwen, yenna-yas, ṣḥab l'Ukraine ttɛeddayen, nekkni nruḥ ad nɛeddi, kkaten-aɣ ur ɣ-ttaǧǧan ara ad neffeɣ deg l'Ukraine. Donc, ur nezmir ara neddu d wa, ur nezmir ara neddu d wa. Mais d acu ara wen-d-iniɣ kan, belli il y a des puissances mondiales i yellan di ddunit-agi. Et donc, nekkni nekcem dans une politique. Nekkni s Leqbayel, nekcem dans une politique i ur nezmir ara, nekcem dans une politique anda ara ɣ-d-tawi ccwal ameqqran, ameqqran. Voilà, wladi, j'espère tfehmem-iyi-d. Ad awen-d-iniɣ ttḥadaret iman-nwen. À la prochaine, inchallah, parce que ḥeqq Rebbi awen-d-iniɣ a wladi ara ɛyiɣ mliḥ, mliḥ. Awen-d-rniɣ kan une dernière chose, ad d-uɣaleɣ ɣer iḍ-a. Leɛnaya-wen, illa yiwen uqcic meskin yettqellib lxedma, ama deg lbâtiment, ayen yebɣu yili yettqellib lxedma. Illa yiwen daɣen yettqellib ad iceyyeɛ ddwa ar tmurt, leɛnaya-nwen, win i yebɣan, win ara iruḥen ar tmurt neɣ quelque chose comme ça, yezmer ad yi-d-icontacti en message privé, nekk ad k-rreɣ en contact d lɛebd-agi yebɣa ad iceyyeɛ ddwa ar tmurt. Voilà, wladi. Kma yella kra i teḥwaǧem, xedmet-aɣ-t-id daxel les commentaires. Nekk ad ɣreɣ les commentaires-nni, u awen-d-ttarraɣ yiwen, yiwen. Ma zemreɣ, ma ur zmireɣ ara, Allah ɣaleb, parce que, wallah, wladi ad xeddmeɣ. Dayen, Allah ɣaleb. Donc, ad wen-d-iniɣ, ttḥadaret iman-nwen, ruḥet ad txedmem, ur ttɛassat ara wiyaḍ. Ruḥ ad txedmem f ixxamen-nwen, ad tḥadarem lxalat-nwen, tameṭṭut ad tḥader argaz-is, argaz ad iḥader tameṭṭut-is, lxalat ad ḥadrent dderya-nsent, argaz ad iḥader dderya-nsen. Le prochain live ad nehḍer f irgazen i yettbanduni dderya-nsen, surtout daɣen lxalat i yettbanduni dderya-nsent, bac ad ruḥent ad zewǧent anda nniḍen, u ad ǧǧent dderya i la famille, neɣ i jeddi-tsen, neɣ i setti-tsen. Est-ce que dderya-nni ad d-kkren normal, neɣ ad d-kkren cwiya perturbé? C'est possible un travail au noir dans le sud de la France? Oui, Lɛaziz, kteb-d kan dinna, netta ad k-id-icontacti direct. Voilà. Tanemmirt-ik a Lɛaziz Berquq. Ad wen-d-iniɣ semḥet-iyi leɛnaya-nwen, ḥeqq Rebbi, ad wen-d-iniɣ ad ḥebseɣ la vidéo-agi, ruḥ ad gneɣ direct. Ruḥ ad gneɣ, ur ẓriɣ ara acḥal ad d-kkreɣ azekka ṣṣbeḥ. Ad wen-d-iniɣ tanemmirt-nwen, ttḥadaret iman-nwen. Un grand salut merra i wid i ifehmen lxebz-nni belli d lxebz. Ma d win i ifehmen belli d igecriren, c'est une bonne chose. De toute façon, ad wen-d-fkeɣ aṭas les photos akkagi. Donc, c'est à travers les photos am tigini i nezmer ad nettɛawad la mentalité. Ad wen-d-sfehmeɣ la prochaine fois, imi ara iliɣ plus à l'aise. Akka, aya tanemmirt-nwen, et à la prochaine. Saḥitu.